Takhuk tei bukhuk rok norok muitu narwkdi. Chini hao chwng buini tolao kaisa jagao ya. Chwng oro muikhwtwng phal tongkha hwnkhe chwng buini tolao hai kok ya. Jara muikhwtwng gristi khai chanai, chwngbo buini tolao no srai srai naina thangkha hwnkhe Ambassa o muikhwtwng phalphuru, Teliamura o muikhwtwng phalphuru, Aguli o muikhwtwng phalphuru, chini muikhwtwng phalmani phalnairok lathi rwjago, buini ichha moto ma cholo. Bebosa to chwng kotor ma khe, ma khe sadharon muikhwtwng wahan phalmani porjonto chwng buini tolao. Tei kisa saka thanai. Chini borok jara chakri khainairok, borok bo buini tolao no ma tongjago. Kisa mas mas beton mano, kisa misa rang tei kisa kaham khe tongwi mano. Phiyaba borok bo bokhorok tisawi nai, bokhorok bachawi nai, Tiprasani hamkrai khaina muchung phano borok khainani borok khairaiya, boni sakao kubuni dopharok tongo. Chini je kwbangma officer tongnairok, borok borokni muchungtwi ma khaiya, buini dophani muchungtwi se borokbo ma khaio. Somajo twi dului tongnabo, bahai khe chwng tongnai abo buisi decision nao. Lekha porna bangaibo, buisi chini bangwi decision nao. Chini yango rang bwswk development wngnai, chini je tax rwmani rang bai bwswk chini Tiprasani development khaijaknai, abo buini decision bai se ma cholo. Aboni bagwino Ambassa bai Jiyulsora hatai kolokni chehera alada, Teliamura bai Chakmaghatni chehera juda. Rajnitik neta khaibo baksa buksa hoito rajnitik khainani khatere ang jeswkphano yathek kugui himwi tongthung, jeswkphano Tiprasani bai chiri chiri khok tongthung, Tiprasarok jeswkphano kabwi tongthung, mokol muktwi khiklai tongthung, yokna muchungwi hamya borok ma sanaino. Tangwi himale gonotontro sorboccho twi dolnai khe rajnitik netarok. Phiyaba rajnitik khaibo buini tolano. Na BJP, na CPM, na Congress, kono party khai phano chini borok Tripura rajyo o bokhorok wngwi maya, buini tola tongwi se rajniti ma khaio. Aboni bagwi buini kok mote chole khangkhe se borok boni chikonsa je borok muchungmani, borok je chikonsa je borokni bohokno mwthangna bagwi rajniti khaimani, aswk thaimanani muchungmani abo mannai. Aboni bagwi bo rajniti khaibo borok bokhorok ya. Buini tolao ma tongo khairokma singsa. Aboni bagwi yok yangwi borokni aswk thaimana bagwi bohok mwthangna bagwi borok dophani against o phano kok ma sao buini kok bai bokhorok hwnkhe amtwi wngla khamo. Moni bagwino Bubagra soyong tini ma bachakha. Bachawi nai chwng thansa wngmani bisingtwi jottono phan rwlaima bisingtwi MDC, MLA joto sokok rwlaikha. Chini thansani phanno nukha. Kendro sorkar ringwi saka, Delhi o ringwi saka, bar bar meeting achugwi saka. Norokno Greater Tipraland riya phano o je bolong forest patta baknai sabo general, general o buini borok se kwbang, state o buini borok se power, buini tola taising phano saka, aboni khomota ADC ni thani kwrwi. Khasland no jot swnamnani, jaga bumung swlainani, school college kotor kotor tangnani, tax collection khainani, joto tax maro oro muikhwtwng phalaibo, jotono tax maro, Colgate, sapan, brush, joto manwi paikha khe tax, o twi rogo joto jaga tax tongo. Joto jaga mano chwng mohai khlai tongwibo chini Tripura hao chwng tini dukho birman bai kubuljak, muktwi muktwi bai kubuljak. Amoni bagwino o kendro sorkarni borokni je gosemung ses porjonto norokno hani khomota, rangni khomota, sikhani khomota, nirokni somajni khomota, norokno Tiprasa accord khainai 6 masni bisingo somadhan khainani chesta khainai hinwi borok saka. Kintu 6 masni bisingo je commitment rwmani 12 mas kakha, 18 mas kakha, takbo borok baithang khlaiya. Takbo borok baithang khlaiya, oi joni chwng Ang bo khoroksa chairman, chairman hinwi achugwi chalai tongkha khe, neta hinwi chwng achugwi chalai tongkha khe, lukurokno commitment rwmani borok riya wngwi tongmano chwng jodi khorang tisaya hwnkha khe, borok khunju nathok mokol kanangwi thangkha chwngno gosemung gosewi Delhi. Bono jodi tabuk bini khunju nathokno khna rwnani bagwi, bono jodi mokol kanano mokol phiyogwi rwna bagwi Agartala ni simi Delhi jora himkha hwnkhe tamo khoti khaikha? Boni mokol nukna nangnai je Tiprasarok thwngjagwi tongo, boni khunju khwnana nangnai je Tiprasarok chirigwi kabwi tongo, mase manliya sakni haono thwngjagwi nai. Amoni bagwino sudu matro boni mokol tei khunjuno kaichom rwna bagwi se o step naharwi tongo. Ar bad baki bubagra hai leader, bono sudu matro Delhi o tlang tlangwi borok cha khanwi bandiwi rohoro, omo bai cholai glak. Rwnai hwnkhe rwnai, ma rwnai, riya hwnkhe riya sak maya sak jora tei chwng choba khaima thangnai. Tangwi ang